Hello friends, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Ani ukologo nuk tongna dara song tini oro hwnkhe yango makeup artist. Hwnkhe ang dara sanai, dara tam sanai, sino shooting khai tongo. Kwtal video phai tongo langma swlaijakma hai. Norok ano jotono nuk khna as a ang kaisa khoroksa professional singer. Phiya bo o jaga o ang aswk khaina to muchung thaya. Hai phano ani je producer tei ani oro tongnai co-star rok tei ani kwbangma support tongnai ano sao dada nwng kaisa khaidi hinwi. Hwnkhe tini ang first time khaimani ang oro khoroksa bigra. Hwnkhe tei ang oro dudwala. Dudwala. Hai phano bwkhani khe belai gwnang ang. Hwnkhe yango Kusal belai multi talented, bo khoroksa as a actor, as a dancer, tei cinematography. Hwnkhe belai kheno support khaikha ano, tei oro ano as a ani oro ang samung tangthani o bo ano belai chubakha. Abagwi God bless you, my dear friend. Belai kheno hambai. Hambai nono bo ano jora riman bagwi, direction khainan bagwi jora riman bagwi hambai. Dara sono belai belai kheno hambai. Ang logo nukjak tongmani bagwi, je dasu jora tei nung. Tei God bless you, chini bukhuk Sulekha, bwskango nwng teibo kwchwng pohor wngdi. Thank you so much. Hambai. Hambai, dara no.